Кладай қолымна құпияты, ақтуға үнсіз досы шамасы. Бірімізге біріміз таңызбыз, сондықтан керекті тұрсы саласы. Қатемді түзетейін шалыс баспай, жөн жасқын бірейін уақыт созбай, аты жөні теңгім жұрмаған ару, қиылған қасы өзім қорқызында. Әдім берген атанандың қайсына сұраймын жүрегінің көзігінде. Тақшы, біз жақтықтың құлыпты талып ойына, дәр тауып қалып ой маңдайына, ұлысып қақтауымызды сен қоймайтын жүгітті кетік болды қандайына. О қатымас неғылған қаттын айып, айтқаны жоқ орынды жартай қалып. Алғасында жіберген қателікті тезірек, алғым білек тезірек жұрып шайып. Сенде қызды жоқ білем, жүрегіме қонамын.